Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. November ni 7 zanlei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha le Thantlang kar Timit kiangkap hrawngah ralhrang nih jet fighter hmangin bomb a thlak. Ralhrang Khahlaya 284 in ralkap pakhat cu hriamnam tampi he KNLA Battalion 17 sinah CDM a tuah. October thla chungah ralhrang he kahdohnak voi 286 a chuah i ralhrang 369 kan thah hna tiah KNU Central lei nih nihin November ni 7 ah cathanh an chuah. American hruainak in tuahmi raltuk cawnnak cu lehrul a si lai tiah North Korea a hrocel. Tanzania ram ah khualtlawng vanlawng pakhat a tlak caah minung 19 nunnak a liam timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Hakha le Thantlang kar Timit kiangkap hrawngah ralhrang nih jet fighter hmangin bomb a thlak. Chin ramkulh Hakha pawng Timit kiangkap hrawngah ralhrang hna nih nihin November ni 7 zanlei suimilam 2 tluk ah jet fighter vanlawng pahnih hmangin bomb lungthum a thlak tiah theih a si. Timit lei in meikhu pawl kan hmuh khawh. Bomb a thlakmi cu a thawng a thang taktak. Ṭektlak ko a lo tiah tualchungmi pakhat nih Zalen ah a chim. Hakha le Thantlang kar Timit kiakap hrawng ahhin ralhrang hna umhmun an khuar bantukin CNA le CDF ṭangṭi phu zong nih ram an humhak ve tiah theih a si. Hakha le Kankaw kar electric meisiamnak zatuak ah 55 tluk aa lim cang. Chin ramkulh khualipi Hakha le Falam khua hna mei a petu electric tower tung remhnak cu zatuak ah 55 tluk aa lim cang tiah theih a si. November nili thawk khan mei remh hram an thawk hi a si i nithum a rauh ah zatuak ah 55 tluk an lim hi a si. Hi tower tung hi October thla a hnu bik zarhte khan thlichia ruangah a rak rawkmi a si i atu tiang Falam le Hakha ah mei a ra lo i khuami hna harnak an tong ngaingai tiah theih a si. Ralhrang Khalaya 284 in ralkap pakhat cu hriamnam tampi he KNLA Battalion 17 sinah CDM a tuah. Kayin ramkulh Chayin Sehci peng ralhrang Khalaya 284 ah rian a ṭuan cuahmahmi ralkap Yenan Tuai cu November naruk ah KNLA Battalion 17 sinah meithal zun hnih he CDM a tuah tiah thawng theih a si. Ralkap Yenan Tuai nih cun MA1 meithal zun khat, MA2 meithal zun khat, kuan bawm li, kuan 240, kutcheh bawm lung li, Ingnaka lung li, 40 mahmah lungkhat le kuankham angki zunkhat he KNLA Battalion 17 Red Dragon Kalam sinah CDM a tuah hi a si. Ralhrang kuttang ah rian a ṭuan cuahmah rihmi hna a rennak in Red Dragon Kalam sinah a rennak in CDM tuah cio ding le meithal zunkhat he CDM a tuahmi paohpaoh phaisa ting 50 le hmailei khuasaknak ca tiang kan in tawlrel piak hna lai tiah Red Dragon Kalam nih cun an cathanh ah an langhter. October thla chungah ralhrang he kahdohnak voi 286 a chuah i ralhrang 369 kan thah hna tiah KNU Central lei nih nihin November ni 7 ah cathanh an chuah. Kayin mipi humhimtu ralkap KNU ukpennak hmunram chungah hramhram in uknak a latu ralhrang hna le KNU kar October thla chungah kahdohnak voi 200 le voi 80 le voi ruk a chuah i ralhrang le BGF lei in minung 369 an thih lengah 302 hliam an tuar tiah KNU Center lei nih nihin November ni 7 ah phungning tein cathanh an chuah hi a si. Cutin thlakhat chung ralhrang kahdohnak ah KNLA, KNDO lei in ralkap pasalṭha minung paruk nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve i 46 hliam an tuar tiah an langhter. October thla chungah hin ralhrang ralkap minung pali cu phungning tein hriamnam he CDM an tuah i ralkap 32 cu ralram ah hriam an chiah i kan tlaih hna. Ralkap pakhat zong a nung in kan tlaih. Cu lengah ralhrang hna chungin ralkap pahnih cu ralhrang hna kuttang um an duh ti lo i an zaam khawh hlei lo caah thih si dingin a thimi ralkap pahnih an si. Pumdam lo nain a thimi pahnih an si i October thla chungah ralhrang hna mawṭaw 18 tiang kan hrawhpiak khawh hna. Hi thlakhat chungah ralhrang nih raltuknak vanlawng in voiruk tiang kahdohnak a tuah i ralhrang hna le BGF hna nih nichiar ti awk in rallam an sial caah KNLA, KNDF le ralhrang hna karlak ahhin nichiar ti awk kahdohnak a chuak. 2022 January thla thawkka in October thla dih tiangah kahdohnak ngan he kahdohnak fa he a zapi in voi 3845 tiang a chuak. Cu chungin ralhrang le BGF lei in minung 3664 an thi i 2700 hliam an tuar tiah an cathanh chungah an langhter. Twente ah mipi a nam nehtu Pyusawṭhi pawl meithal kah an tong. Pathum an thi, pahnih hliam an tuar. Yangkung ramṭhen, Twente peng, Tamasaih khua ah tualchungmi mipi hna a nam nehtu Pyusawṭhi minung panga hna cu November ninga ah meithal kah an tong i minung pathum cu a hmun ah an thi colh i minung pahnih cu hliam fak ngai an tuar tiah thawng theih a si. Hitin tualchungmi a nam nehtu Pyusawṭhi pawl cu November ninga zinglei suimilam 11 tluk ah Pyusawṭhi pa i a inn ah luhhnawh in kan va kah hna hi a si tiah 20 Guerrilla phu nih nihin November ni 7 ah an thanh. Hitin kahthah a tongmi hna hi ralhrang le palek hna he i bawm in khua chungah an duhmi thil paoh an tuah i an lungtlin lo cun ngakchia zong ruat lo, tar zong ruat loin mivuak a hmangmi an si. USDP party in palai a rak i cuhtu pakhat kahthah a tong. Taningta ramṭhen, Thawei peng, Akhun Luat Bazar pawngah USDP party in palai a rak i cuhtu pakhat cu kahthah a tong tiah thawng theih a si. Hitin kahthah a tongmi hi U Min Htwe a si i 2020 thimnak lio ah USDP party in palai a rak i cuhmi a si i a rak sung. November ni 7 tuzing ah amah mawṭaw chungah hin hitin kahthah a ton hi a si tiah mit in a hmutu pakhat nih cun a chim. A hliamhma a tam ngaingai. A lu he, a ṭang he, a kut he meithal kuan a luhnak a tam ngaingai i a hmun ah a thi colh. Caan tlawmpal a rauh ah palek an rak phan i Thawei sii-inn lei ah an kalpi tiah tualchungmi pakhat nih a chim ve. U Min Htwe hi zei bantuk phu nih dah zei ruangah an thah timi theih a si rih lo. Amah hi innhmun lei rian a ṭuanmi a si i phunglut loin thil a tuah tawntu a si tiah tualchungmi hna chimnak in theih a si. American hruainak in tuahmi raltuk cawnnak cu lehrul a si lai tiah North Korea a hrocel. American le South Korea hmunkhat raltuk cawnnak cu fianghlang in lehrul a si lai tiah North Korea nih a chimnak cu amah ram thawngzamh a simi KCNA nih a langhter. American le South Korea nih a biapimi vanlei raltuk cawnnak cu nizan tihni te ah an dih i November ninga zarhteni ah khan missile hneksaknak zong an tuah. North Korea nih naite ah missile hneksaknak a tuah hnuah American le North Korea hmunkhat raltuk cawnnak an ngeih hi hmuitinh a ngei tiah an langhter. Ral lei nih raltuk cawnnak an tuah cu ralthawh an duh caah a si tiah North Korea ralkap nih an langhter. Hmunkhat ah raltuk cawnnak hi North Korea nih raltuknak a chuahpi tikah khulrang in lehrulnak tuahnak ding caah a si tiah South Korea ralkap lei nih an langhter ve i American le South Korea raltuk cawnṭinak cu ralthawh duh ruangah a si tiin a ruatmi North Korea cu kan dohkalh tiah an langhter chih. Kan hnu te i North Korea nih a kahmi missile pakhat cu South Korea ram ah a puah caah South Korea President nih hi bantuk thil a can cu hmunhma buarpiak a si tiah a chim ve. Tanzania ram ah khualtlawng vanlawng pakhat a tlak caah minung 19 nunnak a liam. Tanzania ram ah khualtlawng phortu vanlawng pakhat cu November naruk ah Victoria tili cungah a tlak caah khualtlawng minung 19 an nunnak a liam tiah Tanzania ram Prime Minister Kassim Majaliwa nih a chim. Tanzania vanlawng a tlami hi Precision Air a si i vanlawng ṭumnak he meter 100 tluk aa hlatnak Bukoba khuapawng ah khuacaan a chiat ruangah hitin a tlak hi a si tiah ralbawi William nih a chim ve. Hitin vanchiat a tongmi vanlawng chungah hin vanlawng rianṭuantu minung pali le khualtlawng 39 an zapi minung 43 citmi a si i cu chungin minung 19 an nunnak a liam i a tangmi cu kan chanhchuah khawh hna tiah tualchung hruaitu pakhat nih a chim. Hitin a nunnak a liammi hna le an chungkhar hna ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna tiah President Samia Suluhu nih a chim ve. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan.